Wawazfumu lero ndabwera ndi nkhani yake kuzana ndi mtsikana amene waphedwa chifukwa cha BBL. Mtsikana ameneyu zina lake ndi Unzunleya, waphedwa chifukwa cha matako, ndipo umu ndi mmene zilili. Mtsikana ameneyu ankapanga chibwenzi ndi mnyamata amene amatchedwa Chris Okafu. Chris Okafu ndi Unzunleya adambopanga chibwenzi mu chaka cha 2023, ndipo china chilichonse chinali bwino, akhapanga chibwenzi kwa nthawi yayitali, ndipo china chilichonse ankampangira Unzunleya. Chris Okafu ankathamangisa mafailo kuonesesa kuti Unzunleya sakusowekera kanthu, ndipo school fees ankamulipirira, zakudya ankangulira, zovala ankangulira, ankampangira china chilichonse pozindikira kuti Unzunleya adali mkazi umene mtima wake udasankha kuti uyu akhala mayi wa ana anga. Amakhala ye ndi zinthu za BBL zidafika potchuka kwambiri mu chaka cha 2025. Kudapezeka zakuti Unzunleya ankafunanso atapanga zimenezi, koma Chris ankakaniza, ndi wakhala akaniza kwa nthawi yayitali, adangofika poropa kumvomereza mkazi wake pamene kuti chibwenzi chake kuti chipange BBL. Ndi adapanga BBL, china chilichonse chinali bwino, ndipo sajale idatheka bwinobwino. Ndi amakhala ye, koma moyo wa Unzunleya udasintha chifukwa chakuti ma message ku inbox kwake ma social media, Instagram izi anayamba kuchulukira. Azimuna omufuna ambiri adayamba kuchulukira, ndi iye uja adaona ngati ndi advantage yopezera chuma kapena yopanga boost moyo wake. Zotsatira zake adayamba kuvaya out izi, ndi Chris ankaona zinthu zimene zinkachitika, komabe ankangozika pa izi. Nthawi zina akamfunsa Unzunleya kutani, ankamuuza aye sindili ku nyumba, ndapita kwakuti. Unzunleya uli kuti? Panopa ndili kwakuti. Akamuuza ndifuna ndikumane nawe, iye uja amakamba zoti panopa ndili busy, wiki ino ndipita kwakuti. Adali ndi maprogramu ambirimbiri okhuzana ndi moyo wake. Zidali ngati Chris Okafu nthawi ino samayipeza yokhala mchibwenzi chake kucheza ngati kalekale, ndi amazisezabe pang'ono-pang'ono. Ndi molomoti Chris Okafu azimpasa maprogramu Unzunleya, kudapezeka kuti zinthu zidasintha. Poyamba ankapeka maprogramu adali Chris Okafu, wiki ino tipanga mwakuti, wiki ino sitikumana ndili busy, koma panopa zinthu zidasintha. Unzunleya ndi amene ankapeka maprogramu. Chris zinthu zija zinayamba kumudya mu mtima, pozindikira kuti watenga ndalama zambiri, mamiliyoni, koma mkaziyu sakugwirika, wasintha. Zotsatira zake amangozika pa izi mpaka na mwezi watha. Ndi mwezi wathawu Chris adamuyitana Unzunleya bwera ku nyumba, ndipo Unzunleya adapita ku nyumba kwa Chris. Atafika kumene kujako china chilichonse chinali bwino. Zotsatira zake Chris adamfunsira Unzunleya, ndifuna ndikukwatire, koma Unzunleya adanena kuti panopa sindililere zokwatirana ndi munthu, mumtima mwangamu ndilibe, ndifuna ndingophaka life, sindifuna kukwatira. Atsikana ambiri panopa safuna zokwatira, ndi inenso ndi gulu lomwelo sindifuna kukwatira. Chris adaona ngati waukiridwa chifukwa choti wapanga china chilichonse chothekera pofuna kumusangalatsa Unzunleya. Anampangisa BBL, ndipo china chilichonse chimene amayankhula iye uja amachivomereza, sitikumana amavomereza, koma zotsatira zake Unzunleya akuti alibe mapulani ofuna kukwatira. Zotsatira zake Chris zinampweteka kwambiri, koma sanazitengere, adangozika pa izi. Amakhala ye. After mawiki awiri adamuyitananso Unzunleya. Unzunleya adanena kuti ali busy, sangathe kupezeka panopa, apanga maprogramu oti apite ku Lagos. Ndiye kundapezeka zoti Chris adangomikanso pa izi. Okay, chabwino, ndikuti ukabwera ku Lagos iko tizakumana. Mkazi uja adapita ku Lagos kuja, ndi anabwera. Atabwerera ndi pa 27 kudapezeka zoti Chris anamuyitana mtsikana uja anabwera. Atabwera adayamba kucheza ku nyumba kwawo uku akumamowa, ndi Chris akamwamamowa uja amamwa ma timing chifukwa choti adali ndi cholinga. Wamamowa uja ndi mtsikana uja amangozilezerera, samaziwa china chilichonse. Ndi kwapezeka zokuti ataledzera kwambiri, analenga mtsikana uja kukamvika mu bathing table muli madzi, ndi wansamwisa amene mchamwa mpaka na mtsikana uja adamwalira. Adapita ku polisi kukazipereka yekha kuti ine ndapha chibwenzi changa Unzunleya, chifukwa chake ndi ichi. Adafotokoza china chilichonse. Panopa Chris ali mchirokosi wamangidwa chifukwa cha zimenezi. Ndi ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti atsikana ena ake kapena azimayi ena ake mutengere phunziro. Timakamba nthawi zonse sibwino kutayisa munthu nthawi. Ngati mukudziwa zoti mamuna simdzamkwatira, mupanga naye chibwenzi, muzi ndi chilungamo. Ndiye iweyo ukufuna basi kungosangalala, kungophaka life, sukufuna kukwatira. Ndi ukamadya zinthu zake zija, ukamuuza kuti inewo mapulani okwatira ndilibe, amaona ngati wamuukira. Anthu ambiri akuphedwa
chifukwa chowukira anthu koma iwo asakudziwa. Nkana amanena kuti ulendo wa anthu awiri simumayenda musanapangane. Chibwenzi ndi ulendo wa anthu awiri, chonde kazipanganani zakumathero kuti ulendo umenewu tikuyenda kuyambira pano tikalekeza kwakuti chimodzimodzi mukamapanga machi mumakhala ndi njira tichoka pano tipita ku ofesi yakuti tikapeka kalata. Ndi ulendo wa gulu muzipanga mutapangana. Chibwenzichi I think sindichipitiliza chifukwa choti panopa ndifuna kungokhala ndekha. Ngati mudziwa zoti mufuna mukhale nokha sibwino kuyamba kupanga chibwenzi mukudziwa zoti mufuna mukhale nokha, chifukwa choti mukapanga chibwenzi ndi munthu chakakazoti ali kwambiri ndinu nganganga chonchi mukamazamuuza kuti ndifuna ndikhale ndekha, yeuja azaona ngati kuti mwapeza mamuna wina mufuna mumutaye, koma inuyo mufuna mukhale nokha. Zosera zake zopanga ndi chipongwe. Akuluakulu pano ndi pa street khalani osambana mu china chilichonse chimene mukupanga, kumakhala wa straight.